Kaiji Joko ti pasado fani besing Tripura Sunay Kha Kaisa Borobo Agini Simeno Palai Paitongo Baba Goria Mutaino Piaba O Mutaino Palat Hanibun Nango Hoda Osai Musanai Te Kham Tamai Krung Robo Goria Mushamungo Taman Nango Pil Nuchi Nei Tal Romdi Hok Honai Hogo Maikai Hogo Tosa Murugnai Podre Potan O Mushamungno Tamui Mushanai Tam Kurung Tabok Agini Hairo Kurika Kami Amsayrogo Agini Hai Tam Kurung Rok Nuglia Kurika Kami Amsayo Agini Hai Kamini Tam Kurung Shinai Nunai Okla Chakra Rok Kurika Agini Hairo Raida Rugai Omutaino Palanai Nok Nukungwa Haino Tabuk Agini Hai Kami Kasamo Tongui Tongnai Tipasado Fani Tipra Sorong Shumung Azitongo Haste Hapang Tai Tiprasa Hukumo Hamgrai Bedini Bakaktai Agoria Mutai Te Hukumo no Cherry Poriwi Naragzagia Hanike Financial Druk Komri Tangai Hane Shawik Naraka Tabuk Zrai Zorani Zrai Katal Tam Kurung Srangnai Tako Milan Tripura Animang Milan Tripura Sing Tripura Brok Sing Anga Geria Puja Brok Maklayu Agini Sinu Gosani Tripura Zatini Geria Puja Tungu The Geria Puja Klaitan Takla Musani Nangu Kram Tami Nangu Ramni Nangu The Sorkan Dani Kunu Suzuk Subida Mia Kunu Hel Mia The Aste Sani Geria Puja ni Niam Ploy Thainde Puja Klainani Ongo Mia Subida Mia Kunu Suzuk Subida Mantla Jati Klainani Kisha Subida Onkamu Ar ninimung kle taku Animang Kla Milan Tripura ar parakle Kantiram Para
Kerja. Serang jati naitung nai khapang ni takuk tei bukuk song abunong khachini Tripura community ni Goria musamung ni laibuma. Chung Saiman kha Tripura community ni main puja kha Goria puja. O Goria puja no rukthari thangtani chung nukha brokni o culture no buskang eba phainai salgoromui buskang tisanani bagai. Nini resapnai kurung nanggu tamnai kurung nanggu phiaba agini kami amchai rogo okura chakra je tongnai rok je mansak borokno phunugui klangka phiaba tabu abu hai mol hamya jora rogo turuk kamana common nai tung khapangni takhutei bukuk song buskango chini o cultural no tui ke bochuba nai kri hinke phiaba phainai salogo abu hai naithok cultural eba Goria puja turuk kaino komana naitum khapangni takutei bukuk song o cultural no eba Tripura community ni o puja no buskango mothangui narik na hinke norokni yak nangu khapangni takutei bukuk song eba government ni nini cultural totto sanskrit doctor hinimano borokni bisingti no chubachu kri hinkle phainai salo o cultural sung turuk no komana nai thangna nai tung abagai no norokni yak belai no nangbi situng khapang song norok choyawi nai tung di chini srang chati chane hambai jotono Ketal jesik pano naithok ungtung kesam engkha rangsak bai baksa kesam joni rangsak hukumuno kethang khlai narigi maya hanke ketal joni sikla chalai tei tiprasa hukumumu kumuni thinang haino komroi thangnai haini bai nango hukumu kethang khlai toninani sringnani naraknani khatinani